Nikelekelekelekelekelekele mbikilangitalwambelebela balunyana mbikilangatalwambula majito kabe yakayemba wateleja ngoma dimba mwadia mvita mwina chilonda wetu. Ndi nduela bonsu mioyi, banangi basuibue, balondi ba tudiomba tua bindidimbi tua mu luntandala tudi tunyika dina ne Waya Kondolo TV. Tudiomba tuenu tudi tunuambuluisha mua kuheta malu kabukabu a tshididi, a ndundu, malu a Nzambi, malu a manema a bukua bantu, nsombelu wa bukua bantu. Tusombele tunuheshawu ku tudiomba tuenu tua bindidimbi tua mu luntandala tua Waya Kondolo TV. Ndi ne disanka dia bungi dituku dia lelu, ndi ngela mioyi ba mamu, ba tatu, bana bateketa, ba ilunga mbiye, mishika ngunda, nudi ba bungi kubala umua nkudibala mu matunga onsu a muana wa muena Mputu, nudi mu Amerique, nudi mu Canada, ndi nduela mioyi, je vous adore, vous etes vraiment formidable, vous nous accompagnez, tudi tunuela bonsu mioyi, nsanga nenu bikole menamena. Nudi ba bungi bavua balonda ndongamu wetu tuvua benza ha malu a tshibindi, malu a tshibawu, kuakula bua polygamie, tuakakula bua biuma mudi babifila. Nudi ba bungi badi batutumina tukanda. Mukalenga Mamadou Mpolondo mu Berlin, tukuela tuasakidila, tusanga kabidi nebe bikole. Fils Mukena kaku wanyi meme muela mioyi ne diku dionso dia Mukangala, tubakangamika, tubela habu mioyi. Badi munkatshi mua ditulonda ku tudiomba tua bindidimbi tua mu Luntandala tunyika dina ne Waya Kondolo TV. Nanku lelu ndi ne tshiholu tshikese tshia kuakula malu matshintshika tshidi tshishebeya province wetu wa Kasai Oriental anyi tshidi tshishebeya Kasai mualabala, muoyo mubi, mutshiawudi, lubabu, mukosu, bijanu. Ki malu manena adi mikala ashibeya province wetu wa Kasai Oriental. Kasai ki muibaka to, Kasai musunsuka, Kasai mukuata lusa, Kasai ngashala bu katuta nguba, bu ni nzeji uvua mudila butuku, kadi kuyi kusangana bu nzeji mututa mu dinda. Mbuena kuamba ni Kasai ngatshioka, kahoyonga ku bionso bidi bikala bitakana munda mua province wa Kasai Oriental. Kadi hinahu mpatudi ne bantu ba kantu ku bianza bikala basa nzubu minene ya kabakata, bayasa mu matunga a ba benda, bayasa ku tshinsansa kudi kakuyi Kasayi to. Bualu lelu kuenu kudi anu kuenu, nansha kukala ne bisuku, dikuabu dituku diwafua nawamba bua ne bakakushiya muenu, na bakakushiya mu masela, na bakakuela ku muenga, na bakakuela mu tshina tshibi, na bakakushiya muaba mubi udi kuyi mua kumanya ne kuenu ngeku anyi eshi ngeku to. Nanku tudi tu, tu, tuapele anyi tubi, tubindulula bena Kasai. Kasai ngafua bua muoyo mubi, Kasai ngafua bua mutshiawudi, Kasai ngafua bua lubabu, Kasai ngafua bua, bua mukosu, bua bijanu, bua dienda diambilangana malu adi kayi a mafi to. Muena Kasai mudi muenda udi mua kushiminyinangana malu. Lelu tudi ne mfumu wa ditunga, mais je vous dis, bungi bua malu adi bantu bakafundangana nabu ne mfumu wa ditunga, c'est grave. Nansha mfumu wa ditunga muine je me dis là où il est, il, il le regrette. Bua ne bana babu bu mutudi ba tetu aba nunku katuyi banangangana to. Ba deputes nationaux badi munda mua assemblée provinciale ba mu Kasai Oriental, je vous dis ne parlent pas le même langage. Il y en a au sein d'eux badi bakula certains bakula bimpa, bakuabu bakula bibi. Kabayi bua kudia muabu muhela to, bamba bua ntetu badia muabu muhela, eu udi mua kundunga, meme musomba muabu muhela ne eu udi mua kungenzela bibi. Donc on n'a pas l'amour, dinanga on n'en a pas. Hein? On n'en a pas. Moni, ba leader d'opinion, bantu batudi nabo badi mua kudevelopper province wa Kasai Oriental, ce sont des gens qui vivent euh, bu mudi mpusu ni mbwa, ba vivre bu mudi mpusu ni ngosa, kuchi ngosa ni mpusu wa chisasi, ba vivre nanku amu amu. Pourquoi? Hetu tetu bikala basomba ensemble, udi mumanye ka mudimu kakese ukenza, udi ne lungenyi uhesha mukuabu, udi ne midimu ya bungi wabuluila ku mukuabu mudimu. Mais vous allez trouver mu wetu province badi anu bantu bamue ba muabu, kadi mua kuakula langage umuehela, katuena tuakula langage umuehela, katuena tusomba muaba umuehela to, tudi bananga ne kushiminyinangana malu. Eu ulua munemu uye ukamba ukambila mfumu wa ditunga malu a mafi, uye ukadinga mfumu ananga mema ambenga mema buena ni bukua. Voilà les mots qui ruinent notre province wa Kasai Oriental. Mais je vous dis, betu bankambo badi kubula bewu nanyi Nzambi udi mutuheshe province wa Kasai Oriental muabudi udi udikuata ku nsuki udi unyingalala wamba ne aba mbantu kayi banyi muheshe province bunene nunku minerais tudi nayi qu'est-ce que nous n'avons pas au Kasai Oriental tudi ni diamant on vous parle même du cobalt mu province wa Kasai Oriental on a des minerais tudi ni madimi bi mihaka ni mihaka ya madimi on a beaucoup de choses ya ku développer na province mais c'est une province la plus pauvre. de toutes les provinces de la République démocratique du Congo. Wewe mwenda mu province wa Kasai Oriental, enda mu Bakwadianga. Je vais vous faire vivre ça. Marché mu mu marché à Bakwadianga. Nda mu tshisalu mumona comment les gens vivotent. Mumona comment les gens vivent. C'est pénible. C'est pénible. Donc ndi ndu révolté. Ndoambila bwani tukwatangana iwata wa mau udi ni kantu kakesa wambuluisha province wetu mudibaka mudiasa dia bintu binena nganyinu dinayayi nganyi mimpe inu di mwakuteka mwabu mwehele tetu kutungulusha province wetu wa Kasai Oriental kiwetu yonso tudinenda kukatangu di musomba kingwenu to. C'est pas le tribalisme, mais je vous rappelle juste ku Lubumbashi kudiaku, ce n'est pas chez vous. Nansho mwasa nzubu wa bwili dinga nzubu wa bunene kai, c'est chez autrui. Un jour naba kulom naba kucompliquer na mikanda ya nzubu wawo kukunyenga bunende kubatokako kukunyenga bunende kukatanga kukunyenga bunende kuchinsansa. Tu iras où, toi là? Uningambile ngwe uri muntangilewo na uye kweyi jibe dikala bakunyenga nzubu wawo kuli musombako na uye kweyi parce que kwenu kutudiye kukasaye kwenu nashinika bwaito. Tu n'as rien du tout, rien du tout kwenu, hein? Nanshi famille weba mwino bakukonga bwana dwa mu localité kai kwa kwamba tubamona nene un procès wa kamera mwabeo muntu muhanga localité lwabo. Plus grave, muhanga toni wenda territoire, il tatone mwakwamba ni ndio kunganda njika. Vous comprenez? Mais tudi ni dinanga ni butumbi bwakala ni je suis kasaïen adi bamba ni tudi ni kota mu bukalenga ya kwesha bakasaïen we kujuka mutadika charge heba mukolela ni nkwehi kumanyika sai kino we kwamba ni tetu kibena kasai apa tuhesha imakalenga awo bwa hadi bamba bwani bukalenga bwa bena kasai udi hovu hadi bamba bwa développement wa Kasai Oriental, tu n'es pas là. Mais seulement je te tiens à l'oreille ngwamile ni un jour na uye mweba mungolo balo bamba kwetu bwani wamwangalangala kutudi njilu jimo wadia kuhinga mweba mungolo. Le jour où tu rentreras chez toi na ubanga dino mala kai na ukalulala hachata cha makaka na usomba mukazubuka kabwai kamata kabododo kabodo bodo bodo ngudimba ikwele bibolela parce que tu n'as pas construit chez vous et tu n'as aucune initiative wani province weba ikala mwakuye kumpala. Voilà, hatu tubyakula nungu ramba bwani kanyonyi kimana kakuha mutunga mbi mwana ni mbibi hatu tubyakula nungu. C'est énervant, c'est révoltant. Notre province est abandonnée à son triste sort. Ne laissez pas tout entre les mains du président Tshisekedi. Le président n'a pas que le Kasaï Oriental, le président a toute la RDC. Alors il est également président de l'Union africaine. Il a beaucoup de choses, beaucoup de choses. Malo Tshisekedi Tchamokwanza dia bunya à la fois. Il y a le combat ku mubandu wa ditunga dia Congo, ku di bintu bya volcan. Il y a beaucoup de choses Tshisekedi Tchamokwanza. Il y a la politique du pays qu'il est en train de mener. Donc, ku di bintu bya bunyi bya kwenza. Mais wewa udi Fatshi béton, Fatshi béton, Fatshi béton. Wenu mulonda hanyima bakwesha makuti. C'est ce qui te plaît. C'est ça qui te plaît. Mais tu ne peux pas juste créer une petite initiative. Boani, au moins, moi, développer province. Nashika business, qu'est-ce? Je félicite Monseigneur Bernard Kassand, que je n'ai jamais rencontré, mais badini bindi dimbie bibi mulenga, ndinende dijinga ba kwanza ndongam. Il a fait une boulangerie moderne. Vous comprenez? Tout dit ma église mukasa oriental et abouele des milliers des milliers de gens. Mais kaba ina shubudimi bois bois 50 mètres to, budimi bois église kaba ina buto. Vous comprenez? Mais peut-être tout le komiso kutuvuni mu ditanu ditudi abudimi bois église. Mais mon pasteur, il faut qu'on boit bien. Mais il y a des grandes églises. Je n'ai rien à faire ou je n'ai aucun problème particulier avec les pasteurs. Ce sont mes révérends d'ailleurs. Je salue mon pasteur Franck Diemou, au ACK, que je félicite beaucoup. Bon, lui, débattre. Il a prié, qu'est-ce que toi aussi tu fais? Tu toi weheba wenza bwakutompanda kubukalenga bamfumo wa ditunga nchini naba tuseka lelu Tshisekedi yemo échoué mu province wa Kasai Oriental naba tuseka kudi bantu bikala mwakwangata makalenga seki kusha l'éternel to mungwasa. Mais je me demande, qu'est-ce que toi aussi tu fais? Initiative mwe hel udi weheba wenza bwani bukalenga bwa Tshisekedi buya kumpala bwani bilan bya Tshisekedi bikala bimpe wala badi batuhende naye bamwana mudi batuhende to badi mu réseaux sociaux, badi mu YouTube, badi mu Twitter. Regardez comment on nous insulte par les gens. Mais vous, vous n'êtes là que mvita et honorable kampanda wambie neno baye kuma parke bilumbu bidiko bya bu bya ba honorable usanga député, nous qui l'avons élu tete usanga député. Mais les députés udini kilo courage, poids, curiosité wakuyika funda population wende mu musungula un député ni bilumbu plus de 50 ku parquet mufunda population. S'il vous plaît, pensons quand même, soyons quand même des gens qui pensons, hein. Amutu wakuikala anu mubilumbu. Je je nous demande en tout cas tutulombangana bonso bwani mwa bonso ni muntu usanganyibwa mu tshikese tshidi muntu natshi mu lungenyi lukese ludi nalu muntu. Entreprenez, faisons quelque chose d'une manière significative mua kutua mfumu wa ditunga mpanda ku tshidi wenza ni nkabudi mienza ni ndimunamuna ni dikeba dia makuta mu batoka. Kadi wo tuta kusuluma kukeba makuta mu batoka ame mikala ni mudimu. Regardez les gens comme les Mutombo Dikembe. Je ne suis pas un fanatique de quelqu'un, mais je parle de ce que j'ai vu. Allez-y voir les sites de Mutombo Dikembe. C'est donc c'est encourageant. Ça ne montre quoi ailleurs, mais il fait quand même un effort, quoi, parce que kwenu kudenu kwenu, ça je vous dis, hein. Mobutu wakadila mwali kwamba bwa retour à l'authenticité. Je n'étais pas encore né, mais quand je lis, je trouve que nous devons aimer notre province. Tunanga province wetu muchikesa ni nkufuta kwa bitadi tufuta ni mwabu wikala usongo wikala mwabu wa mankenda. Il y a des gens toni kwende kumbeli bwa kudima, il n'a pas ça, cette culture là. Donc voilà, sujet munene bikole, je vais revenir nankala ndo ntonga halukile nchakulekele bwalu to tant que chino mona bantu bambi no ya kondo wetu biwambi byantu moyi ninge wani ngasa kuhanyi nanshika zubuka kesa kakala ku kuhanyishe nimbika bikampana nimbika nsala. Je n'abandonnerai pas ce sujet. J'ai besoin de vous exciter, de vous révolter, de vous toucher. Bwani, nous doit nous soutenir province wa Kasaï oriental. En tout cas, je suis très content. Je termine par un proverbe important. Badini kaseba kakabundi bajeta maja. Kalitetu badini chanya montombolo. Tuli mwa kuhanga mwa kujeta majani. Bakwa bavo bamba bwani. Badini minkumbu bamenga bibalu. Kalitetu badini mutu wakabobu mu byanza. Tuli mwa kuhanga mwa kumana bibalu ani. Meme ndikabe waya kondolo mwaja mvita ngatawanyi malwambula majitu yonso mbenji tishala mba kulala mwima na kulu ndi mwana wakayema nzolo wandala kulu nzolo mukolo muchimulala nimba mudi munzubu mele twasiti Dominique Savio Kabamba uva mukwata ku byamu bya bindi dimbu bihongola mwakubiela mukaheha lamatayi kuwaya Kondolo TV difundisha ibabunya abulula ibindi dimbi ntutwayi kabidi mpanda tumana mwakunu kwachila mudimu wakuchibwila kachi mudimu mwakana ni ukina kadiu bidi mukulu wa mbenesha lamatayi kutujomba twetu misanga iwabo. Nigelegelelegelelegelelegelele mbigilangitalwambelebela balunyana mbigilangatalwambula majito gabe yakayemba wateleja ngoma dimba mwaria mvita mwina chilonda we.